Croeso i bawb sy'n gwylio y drafodaeth yma ynglyn â'r cyfryngau newyddiadurol yma yng Nghymru a sut mae nhw a ni yn ymdopi gyda coronavirus. Rhan y drafodaeth yma heddiw, mae Dr Sian Powell, Prif Weithredwr Golwg, sydd yn coeddi cylchgrawn golwg a gwefan golwg 360 a nifer goeddiadau eraill, ac sydd yn gyn-darlithydd mewn newyddiaduraeth ym Mhrifysgol Caerdydd. Emma Mis, rheolwr canolfan newyddiaduraeth cymunedol Prifysgol Caerdydd, sydd yn cynnig cyngor i wefannau a phapurau lleol ledled y Deyrnas Unedig, ac mae'n dipyn arbenigwr ar y cyfryngau cymdeithasol hefyd, yn enwedig Instagram, ac wedi elw a llawer o'i chyngor hi yn hynny o beth. A hefyd Catrin Ffaf Jones, gyhebyd seneddol BBC Cymru ac un o gyflwynwyr dros ginio Radio Cymru, ac un hynny wedi cyflwyno Rhacio, Byd ar Bedwar ac wedi gweithio'r golwg hefyd. Felly diolch yn fawr i chi gyd am roi eich amser hyn i fod yma yn rhan o'r drafodaeth. Ac fe enw i ydy Ifan Morgan Jones, rydw i'n darlithydd mewn newyddiaduraeth ym Mhrifysgol Bangor, ac yn olygydd mae'r wefan newyddion Nation.cymru, ac rydw i'n ein yn olygydd, golwg dim a di'r golygydd cylchgrawn golwg. A diolch i'r Eisteddfod Amgen am ofyn i fi gadeirio yr sgwrs yma. Un peth sy'n sicr ydy bod pawb sy'n rhan o'r sgwrs yma'n brysur iawn a di'r newyddion ddim yn stopio, felly well i ni gychwyn arni a gorffan yn brydlon. Felly mae yna ddau brif beth i'w trafod dwi'n credu sef pa effaith ymarferol mae coronavirus yn ei gael ar cyfryngau newyddiadurol yng Nghymru heddiw, ac hefyd beth fydd yr effaith hir ar y diwydiant unwaith mae'r glo mawr wedi dod i ben. Ond fel o'n i'n deud cyn i ni ddechrau recordio, croeso i bawb mynd ar drafodaeth i ba bynnag gyfeiriad ych isio ac ymateb eich gilydd fel ydych chi eisiau. Ond yma falle swn i'n dechrau efo ti, Catrin, jyst i holi pa effaith mae'r coronavirus a lockdown wedi cael ar waith dydd i dydd i fel newyddiadurwr darlledu wrth gasglu'r newyddion. Wel, yn ymarferol, mae wedi cael lot o newid, achos o'n i'n ohebydd seneddol yn San Steffan, lan at yr wythnos na lle nath Boris Johnson gyhoeddi ddechrau bod e'n awgrymu na fydde'n neb yn mynd mas. Pen wythnos na ddes i nôl i Gaerdydd, a wedyn yn oth y slun dilynol, wrth gwrs nath e weid, reit, neb i symud, pob un i aros adre ar yr un neges yng Nghymru, wrth gwrs, felly fi wedi bod nôl yng Nghaerdydd ers hynny. O ran y gwaith, o'n i'n rhyw ddisgwyl gyda'r holl rybuddion yma bod popeth i fod i ddod i stop, y bydde newyddiaduraeth falle'n tawelu, ond nid felly mae wedi bod o gwbl. Mae wedi bod un o'r cyfnodau prysura yn yngyrfa i a dweud y gwir. O'n i'n meddwl bod Brexit yn brysur, ond oedd Brexit yn dueddol ddod mewn tonne. Mae'r pandemig yma a'r newyddion sydd wedi dod yn ei sgile a'r straeon i ni'n dilyn bob dydd wedi bod yn ddyddiol yn ddi-ddiwedd, ac yn sicr, fel o'n i'n gweud, mae wedi bod un o'r cyfnodau prysura yn yngyrfa i hyd yn hyn, a hynny bob dydd yn ddi-ffail. O ran yn ymarferol, y gwaith o gasglu'r newyddion o ran mynd ar ôl straeon ag ati. Byddwn ni'n dweud, yr un gwaniaeth mawr yn ymarferol yw'r ffaith wrth gwrs, dyn ni ddim wir yn mynd mas i ffilmio gyda chyfranwyr bellach. Mae yna wendid yn hynny, achos mae'n braf gallu mas i ffilmio gyda chyfranwyr i gwrdd â phobl, achos chi'n cael sgyrsiau gyda nhw law yn llaw a chasglu clipiau neu mynd i holi nhw neu cyfweld nhw ag ati. Ar y llaw arall, mae e wedi cyflymu tipyn ar bethau hefyd, achos fi'n gallu eistedd yma neu cyfweliad gyda rhywun am rhyw 10 munud, wedyn fyddai'n gallu bwydo hwnna nôl mewn y system, symud mlaen at gyfweliad arall. Ac yn ymarferol, dwi ddim yn goffod teithio, dwi ddim yn colli amser, sydd yn sicr wedi bod yn help, fel fi'n gweud, gyda chyflymdra'r newyddion ag ati yn y cyfnod hwn. Felly, na'n ymarferol y pethau sydd wir wedi sefyll mas ynglyn â'r thema beth ni wedi cael 3 mis yma o gyfnod clo o ran newyddiaduraeth yn safbwynt i. Ond wedi gweud ni, fi wedi bod mewn i'r studio lot, a o'n i'n meddwl byddwn ni'n gweithio lot o adre, ac bod mwyafrif y dydd o ran paratoi straeon o adre, os i fi ar y radio gyda dosginio neu yn cyfrannu at Wales Today neu newyddion, fyddai wrth gwrs yn mynd mewn i'r studio. Felly fi wedi bod yn teithio tipyn yn y filltir na beth bynnag yw i lan daf bob dydd. Ti'n gweld efo'r cyfweld pobl dros Zoom nawr, ti'n meddwl beth hwnna'n rhywbeth sydd yn parhau unwaith mae'r clo'n dod i ben? Ti'n meddwl bod wedi bod mor hwylus falle fydd pobl di arfer efo gweld pobl yn rannu mwy dros yr cysylltiad gwe? Ydw, fi'n credu fydd e gweud y gwir, achos mae e mor rhwydd i wneud. Mae pobl, pryder o hyd yw safon, achos na'r un peth sy'n gwahaniaethu falle newyddion ar y teledu ag ati yw'r gwerthoedd cynhyrchu yma. Mae hwnna'n arbennig o wahanol, mae'n rhywbeth o'n i yn y gorffennol yn ystyried bod ni'n gallu cynnig oedd yn wahanol i rhywbeth gewch chi ar cyfryngau cymdeithasol ag ati. Ond erbyn hyn, wrth gwrs, ni wedi gorfod derbyn, mae dyna'r unig beth sydd ar gael i ni. A fi'n credu bod gwylwyr yn gwerthfawrogi bod ni yn y sefyllfa yna, felly dyna pam chi'n cael y cynnwys yma ar y Zoom ag ati yn neud i'r prif benawdau newyddion. Ond fel ni'n gweud, o ran hwylustra ymarferol a chyflymder, a mae yna bwysau droi pethau o gwmpas yn sydyn iawn mewn newyddion, dwi'n teimlo falle fydd e'n parhau
yn yr hir dymor. A mae rhyw elfen bach ddiddorol, fi'n edrych ar y sgrin fan hyn, mae pob un yn eu cartrefi yn cyfrannu bach o'i personoliaeth i'r sgwrs yma, nid yn unig trwy nhw hunain, ond trwy lleoliadau nhw. A dwi ddim yn ddrwg o beth i gyd, mae wedi bod yn ddiddorol iawn gweld ambell i wleidydd yn ymrafel ar decnoleg ddiweddara yn gweld cefndir nhw wrth gyfrannu. Felly, pwy a wyr nad yw e'n ddrwg i gyd bod elfen o hynny o leia yn parhau. Mae'n ddorol beth ti'n dweud am, oedd ti'n disgwyl i bethau bod yn dawel yn ymwyddirol, a dwi'n cofio nôl yn mis Mawrth deud wrth yr CEO y Nation.cymru. Dwi'n meddwl bydd y misoedd nesaf mae'n dawel iawn wan, ac unwaith mae'r lockdown yn digwydd, bod na ddim byd yn mynd ymlaen, a wedyn ni wedi cael ei misoedd mwy o prysur a mwy o poblogaidd o ran darllenwyr erioed, gyda'r 1,000,000 yn darllen bob mis. A mae'r awch yna fi'n credu am newyddion, am wybodaeth, a mae yna fwy o ymwybyddiaeth wrth gwrs bod pethau'n wahanol yng Nghymru i beth i nhw yn Lloegr yng ngweddill y Deyrnas Unedig nawr. Felly fi'n credu bod cyfryngau Cymreig wedi elwa o hynny, a dweud y gwir. Sut droi at ti, Sian, fel rhywun sydd yn rheoli cwmni newyddion. A bethau sydd wedi bod ar y gwaith dydd o ran fel paratoi'r cylchgrawn ar gyfer y wasg ac o ran dosbarthu ac yn y blaen? Ie, wel dyna yn ymarferol oedd yr her i ni ar y cychwyn, oeddwn ni'n meddwl, ydyn ni dal yn mynd i allu argraffu'r cylchgrawn, ydyn ni'n gallu dosbarthu'r cylchgrawn. Mae hyn yn ddibynnol ar busnesau pobl eraill hefyd, ydyn nhw'n mynd i allu rhoi pethau yn eu lle fel bod eu gweithwyr nhw'n gallu parhau weithio. A dyna oedd yn pryder ni ar y cychwyn. Byddwn ni yn meddwl ar ryw bwynt, falle byddwn cyrraedd pwynt lle byddwn ni ddim yn gallu cynnyrchu'r cylchgrawn mewn print trwy gyfnod lockdown, ond mae'r argraffwyr gweithio'n galeg wedi gweithio systema lle maen nhw'n gallu gweithio'n ddiogel ac felly mae'r cylchgrawn yn parhau i fynd. A mae'r dosbarthu'n dal i weithio hefyd. Yn ymarferol, yn amlwg, does ddim siopa Cymraeg lleol ar gael, lle byddai'r pobl yn draddodiadol yn mynd i brynu golwg. Ond mae wedi golygu bod ni wedi blaenoriaethu'n gwaith yn wahanol. Da ni wedi lansio Golwg Plus. Mi oedd Golwg Plus wastad yn fwriad ar gyfer hwyrach ymlaen y flwyddyn, falle ar gyfer wsos Steddfod, lansio fo'n wsos Steddfod, da ni wedi lansio fo'n gynt. A mae'r tîm gweithio'n hynod o galad mwyn sicrhau bod hwnna'n gweithio yn ymarferol, fel bod pobl yn gallu darllen y cylchgrawn yn digidol ac yn gallu tanysgrifio'n digidol i'r cylchgrawn. Ac mae'r tanysgrifiadau mae hwnna wedi bod yn positif iawn, mae'r tanysgrifiadau wedi cynyddu, mae pobl yn mwynhau cael yr cylchgrawn yn syth i'w drws, yn hytrach na bod nhw'n mynd i'r siop i'w brynu, ac mae pobl wedi mwynhau darllen cylchgrawn ar-lein, felly o'n ffordd mae wedi yn gorfodi ni i gymryd yr her ac i gyflwyno'r cylchgrawn mewn ffordd gwahanol, sydd wedi bod yn beth positif yn y pen draw, ond yn amlwg oedd yn her ar cychwyn. A na gymryd y cyfle i ddiolch i holl staff Golwg am sicrhau fod y cylchgrawn yn parhau i gael i gynhyrchu yn wythnosol, sydd yn ddipyn o her pan mae pawb yn gweithio o adra. Mi oedd ni olygydd newydd Garfan Ciro'n cychwyn fel wsos cyn i lockdown gychwyn, felly diolch wedi cyfarfod y tîm i gyd heblaw am dros Zoom, mae wedi bod yn gweithio o'i gegin, ac dwi'n meddwl bod o'n ddipyn o glod iddo fo ac i gweddill y tîm hefyd bod ni wedi parhau i wneud hynna'n wythnosol. Mae siopa wedi ail-agor rwan di llun. Ydy hynna di newid pethau chi o gwbl? Wel, da ni yn cychwyn rwan yn gyrru'r cylchgrawn i siopa hefyd, i siopa Cymraeg, yn amlwg wedi bod yn archfarchnadoedd ac siopa eraill trwy'r cyfnod. A ie, felly gobeithio wedyn, bydd yn gwerthu'n siopa ni wedyn yn cynyddu, fel mae pobl yn teimlo'n fwy hyderus i fynd i siopa. Chi rwan, Emma, di'r effaith sydd wedi bod ar safleoedd hyperlleol, felly fel papura hyperlleol, gwefannau hyperlleol a papura bro hefyd? Mae wedi bod yn syfrdanol achos dros nos bu bron iddi arian nhw stopo achos mae rhan fwyaf nhw'n yn dibynnu ar hysbysebiadau lleol. So, achos bod nhw yn rhannu newyddion yn lleol iawn, felly tref neu pentref, ambell waith ar gyfer fel dinas neu sir, ond y ffactor sydd rhwngthyn nhw gyd yw bod nhw'n annibynnol, felly maen nhw'n griw bach o bobl, felly un aelod o staff neu felly sneb yn mwy na rhyw 4 neu 5 aelod o staff. Achos maen nhw'n dibynnu ar busnesau lleol yn rhoi hysbysebiadau, wrth gwrs, yna rai gath i effeithio gyntaf,
pan dath y cyfnod cloi. Felly, ni wedi gweld amser rhyfedd iawn bod nhw yn gweithwyr allweddol, a maen nhw'n creu gwasanaeth cyhoeddus sy'n holl bwysig. So welon nhw record traffic iddi gwefannau nhw, oedd pawb yn ysu cael mwy a mwy o newyddion, felly oedd ystadegau nhw traffic yn codi fel hyn, a wedyn ni ath fel na, ar yr un pryd ath ei arian nhw lawr fel hyn. Felly mae hwnna wedi dangos, a mae hwnna draws Prydain a draws y byd, mae wedi dangos problem enfawr, mae wedi bod yn llai o broblem falle i'r rhai sydd yn genedlaethol, achos mae busnesau mwy gyda fwy o arian, a mae rai o'r busnesau mawr wedi dal i angen hysbysebu, wedi ni dal ar agor, ni dal yn cynnig gwasanaeth. Felly mae hwnna wedi, rhywbeth o'n i wastad yn gwybod, ond mae'n dangos bod y system wedi torri o ran archebu newyddion ar y foment, achos mae lot o bobl yn rhoi newyddion bant yn ddim ac yn dibynnu ar hysbysebiadau. Felly, fel y Sian yn gweud, pobl sydd yn derbyn tanysgrifiadau, mae hynna wedi codi. Ond mae wedi bod yn cyfnod le ni wedi gofo edrych yn fanwl ar beth yw'r dyfodol, achos siwr dyn ni'n mynd i gyrru ymlaen o hyn, achos mae'r Llywodraeth Llywodraeth Prydeinig wedi cael ffocws lot mwy ar, maen nhw'n gweud maen nhw'n edrych ar lleol, ond beth maen nhw'n cyfri fel lleol a beth sy'n wir yn lleol yn hollol wahanol. Felly, fel cyfarwyddwr y rhwydwaith newyddion annibynnol cymdeithasol, sef yr Independent Community News Network, so mae gyda ni 113 o aelodau ar draws Prydain. A wnaethon ni survey yn edrych ar faint o arian maen nhw wedi cael, beth yw'r effaith wedi bod, a 95% nhw heb cael un ceinog o'r Llywodraeth o gwbl. Yna ni wedi bod yn ffodus iawn yng Nghymru, mae rhaid i fi roi diolch i Llywodraeth Cymru. Cwbl o flynyddoedd nôl, fe roion nhw 200,000 o bunnau i'w cael i rhannu dros 2 flynedd rhwng aelodau ICNN yng Nghymru. Ond erbyn bod nhw wedi wneud rhywbeth o droddiad i weld sut oedd ffordd gorau wario'r arian na, dim ond blwyddyn oedd ar ôl, felly oedd gwerth 2 flynedd o arian i'w cael ei gwario mewn blwyddyn. A fi'n credu credit un aelodau ni yng Nghymru yn hytrach na jyst gweud, o Marian ewn ni amdano fe, oedd rhaid bod nhw'n dod lan y syniad, oedd rhaid bod nhw'n creu prosiect neu creu rhywbeth, a wedyn ni bod nhw'n cael rhywbeth o valuation ar y diwedd. Felly yn hytrach na bod yn farus, fe wedyn, wel ni'n mynd i wneud. Felly wnaethon nhw wario jyst dros hanner yr arian. So nhw ar targed o beth oedd wedi cael ei neulu fod yn lle cynta, sef 100,000 y flwyddyn, a na beth. So oedd tyma bach o arian dros ben yn y pot na, felly beth ni weithio gyda Llywodraeth Cymru i weid os modd bod chi'n gallu newid hynny, fydde'r arian wedi cael ei colli, a oedd rhyw 2 wythnos ar ôl o'r ffund. So felly ddiolchgar iawn i Llywodraeth Cymru bod nhw wedi rhoi hwnna fel grant. So oedd hwnna wedi bod yn grant o 8,500, a mae hwnna wedi bod yn hwnna wedi achub lot o wefannau safleoedd newyddion ar draws Cymru, a felly mae'n dangos bod Cymru ar ei blaen i'n deall gwerthiant a pwy mor werthfawr yw ei cael newyddion annibynnol, achos nhw yw'r rai sy'n rili cynnig pluraliaeth hefyd o ran newyddion, heb bod pobl annibynnol, chi'n wir yn colli pluraliaeth hefyd. Felly mae lot o waith dyn ni'n neud, yr hyn beth o Sian yn gweud, mae lot o pethau ni wedi bod yn edrych ar wneud yn y dyfodol, neu wedi dechrau gwaith arno, mae'n ara deg, a yn sydyn hwnna sydd wedi dod at y blaen ar y ffocws. Felly mae wedi newid ni, sa'i eriod wedi bod mor fysi, eriod, wedi gweld mwy o'r loft. O'n i werthu'n pan o ti'n gweud Catrin, ni'n gweld personolus, sa'n gwybod beth mae wal blodau yn gweud amdana i. Fi'n arfer bod gyda pobl gyda lot o llyfrau, lleder yn y cefndir a fi a wal blodau. Ond ni wedi dysgu bod pobl yn gwerthfawrogi newyddion lleol. Ni'n gwybod ni'n barod, ond mae'r ystadegau yn siarad dros ei hun, so fi'n credu mae hwn yn rhywbeth bwysig mae rhaid i ni cydio arno nawr a gweld siwr allwn ni weithio gyda'r cyhoedd i sicrhau bod y partneriaeth yma, achos mae wedi bod yn partneriaeth, mae pobl wedi bod yn angen gwybodaeth, a mae cyhoeddwyr newyddion wedi bod y rai sy'n gwybod yn lleol yn gwmws beth sydd angen ar y gynulleidfa. Felly mae partneriaeth hyfryd wedi datblygu rhwng aelodau newydd o'r cyhoedd, falle o ddim yn wir mor engaged gyda'r
y papur newydd yna o'r blaen. Ni hefyd gyda papurau bro, fi wedi cael cwbl o alwadau dros y cwbl o thnosau diwetha ynglyn â helpu rai nhw i fynd yn ddigidol. Felly mae hwn yn rhywbeth fel o Sian yn gweud eto ynglyn â newid y ffordd mae pobl yn cael i newyddion. Felly gyda papurau bro, tueddu cael tîm golygyddol yn hun a hefyd yn tueddu cael cynulleidfa'n hun. So ni wedi bod dros y blynydde yn gweithio gyda pobl mewn nifer o gymunedau dros Cymru yn gweithio gyda tîm ychwanegol o bobl i creu gwasanaeth digidol, so fersiwn digidol o'r papur bro. A maen nhw wastad wedi bod yn draddodiadol yn doi beth hollol wahanol, ond beth i ni'n gobeithio wneud i roi rhyw fath o strwythur mewn lle. Felly os mae'r papur bro yn bryntiedig yn stopo am unrhyw reswm, o le mae'r traddodiad y papur bro ddim yn cael ei golli, a fi'n teimlo'n gryf iawn bod e'n bwysig bod ni ddim yn colli ar y traddodiad. Mae'n rhywbeth special iawn sydd yn ni yng Nghymru. Mae'n arbennig, mae wedi bod yn mynd ers bron i 50 o flynyddoedd erbyn hyn. A mae'n rhwydwaith arbennig o bwysig mewn sawl ffordd. Mae'n rili bwysig bod ni nawr yn edrych ar shwt i ni mynd â hwn ymlaen. Ond un o'r pethau sy'n bwysig fi'n credu yw mae lot o rai sy'n rhedeg y papurau bro yn bresennol. Dyw'r ddim o'r sgiliau na'r hyder, na'r want mewn gwirionedd gyda nhw i dechrau dysgu sgiliau digidol. Felly mae'n bwysig bod ni nawr yn dechrau trial denu pobl iau i mewn i helpu gyda'r ochr na. Sian, mae gennych chi bro 360. Ydych chi wedi cael lot o ddiddordeb yn y papurau bro i symud ar-lein falle ddim i bod mor barod i fod eisiau gwneud hynny cyn hynny? So mae prosiect bro 360 ar hyn o bryd yn prosiect peilot yng Ngheredigion a Gaernarfon, ond ers y lockdown mae yna 31 o papurau bro eraill wedi gofyn i gael defnyddio'r rhwydwaith mwyn rhannu i papurau bro nhw hefyd. Felly mae dros 70 o'r rifynnau ar y wefan erbyn hyn. Felly os ydych chi'n methu'ch papur bro, ewch chi edrych ar bro 360 mi oedd ysgol bod yna. Ac ie, dwi'n meddwl bod o'n dangos fel ddim ond dweud pwysigrwydd newyddion lleol. Dwi'n meddwl bod pawb wedi bod eisiau fwy o newyddion lleol yn ystod y cyfnod yma. Ac hefyd yr angen i feddwl am sut maen nhw'n parhau i gyrraedd cynulleidfa yn ystod y cyfnod lle mae'n anoddach dosbarthu a rhannu hynny a'i gynhyrchu fo hefyd. Felly, dwi'n gobeithio fydd hwn yn dangos yn rhoi fwy o bwyslais ar papurau bro ac yn dangos llwyddiant bro 360 hefyd yn cynnal yr sector yna hefyd. Gret. Catrin, o'n eisiau gofyn cwestiwn i ti ynglyn â'r ochr ymarferol newyddiaduraeth. Mae yna lot o sôn wedi bod yn ddiweddar am bod hyder pobl mewn newyddiaduraeth yn gostwng. Dwi'n meddwl falle bod yn gwestiwn arbennig o berthnasol i'r BBC gan bod disgwyl chi fod yn ddidiedd. Pa mor anodd mae wedi bod i sicrhau bod y cyhoedd yn rhoi i ffydd yn beth ydych chi'n ei ddeud, ac os yn amlwg mae gennych chi pleidiau gwleidyddol yn deud pethau gwahanol, gennych chi llywodraethau gwahanol fewn y Deyrnas Unedig yn deud pethau gwahanol, Llywodraeth Cymru a'r Deyrnas Unedig weithio'n anghytuno gyda'i gilydd, arbenigwyr gwyddonol yn deud pethau gwahanol. Pa mor heriol mae wedi bod i gael y balans yna sicrhau bod chi'n cynnal ffydd y cyhoedd yn eich beth ydych chi'n ei ddeud? Wel, mae honno'n her oesodd yn enwedig, post-Brexit fi'n credu. Fi'n credu mae dyna pryd oedd yr heriau mwyaf i newyddiadurwyr ac i'r BBC yn arbennig. O'n ni'n ymwybodol iawn o'r bwysau oedd arno ni i neu siŵr yn ddyddiol bod yr newyddion o'n i'n ei darparu yn adlewyrchu safbwyntiau pawb mor deg a phosib. Ond oedd honno, mae'n gyfnod prysur nawr, ond oedd honno'n frwydr ddyddiol o'n i'n adlewyrchu ar bethau drwy bob dydd ynglyn a o'n i'n dweud y stori iawn, a o'n i'n dweud y stori'n deg ati. Fi'n credu, a dweud y gwir, bod coronavirus mae wedi newid pethau, dwi'n teimlo. Mae pobl yn troi at wasanaethau newyddion am wybodaeth. A gwir, oedd e'n eitha diddorol, mae Ofcom wedi wneud arolwg diweddar iawn o'r gwasanaethau newyddion ar draws y Deyrnas Unedig. A mae'n debyg bod 82% o bobl yn ymddiried yn y newyddiaduraeth maen nhw'n cael oddi wrth y BBC. Dwi'n meddwl bod ni ar yr un lefel at y Channel 4. ITV ddim yn bell tu ôl, Sky News ar yw 75%, dwi'n meddwl wedyn. Fi'n credu sy'r un arolwg wedi cael ei gynnal, a mae'n siŵr bod na, jyst bod fi yn gweld y ffigurau, yn flaenorol. Fi'n meddwl 6 mis nôl neu beth bynnag. Fi'n credu bydden ni yn gweld stori wahanol yn y ffigurau yna. Ond dwi'n meddwl bod gwasanaeth newyddion, mae wedi newid y berthynas ar cyhoedd, achos mae'r rôl i ni chwarae wedi bod yn un o
o'r ledeini negeseuon sy'n dod o'r byd gwleidyddol a'r byd gwyddonol, trio addysgu yn ogystal a chraffu ar y penderfyniadau yma sydd yn digwydd. A dwi'n meddwl bod ni wedi cael cyfnod llwyddiannus, nid yn ddi-fai yn sicr, ond cyfnod llwyddiannus yn yr rôl mae'r cyhoedd wedi gweld ni'n ei chwarae yn ystod y cyfnod hwn, achos mae pethau fel yr cynadleddau'r wasg dyddiol yma, yn San Steffan, wrth gwrs, mae rhain yn newydd ddod i ben, ond maen nhw'n digwydd o hyd yng Nghymru, mae BBC Cymru yn darlledu rheini bob prynhawn gymaint, ni'n rhoi hanner awr o slot iddyn nhw sydd erbyn hyn, ddim yn hanner digon, achos maen nhw'n rhedeg fel rheol tipyn hirach na hynny. Ond fi'n teimlo bod, os chi'n edrych ar y BBC yng Nghymru, ni wedi goffod cyfaddawdu rhywfaint ar bwletinau ar yr ochr Saesneg yn y bore, ond wedyn mae'r ddarpariaeth a'r oriau ni'n rhoi o sylw i'r sgwrs wyddonol wleidyddol na ynglyn â coronavirus tipyn helaethach. Felly fi'n credu bod y pandemig a perthynas y cyhoedd a'r newyddiadurwyr a newyddiaduraeth falle wedi gwella yn ystod y cyfnod hwn. Ti wedi gweld gwahaniaeth yn agwedd yn edwedig Llywodraeth Cymru efallai tuag at bod yn agored i newyddiadurwyr a bod yn agored falle i fwy o scrutiny, agos mae pobl wedi deitha fi yn y gorffennol bod wedi bod yn anoddach cael gafel ar gweinidogion Llywodraeth Cymru na rai yn y Deyrnas Unedig, ond mae wedi bod yn agored iawn tydi yn trio cael ei neges drosodd. Wyt ti wedi gweld gwahaniaeth o gwbl yn y ffordd maen nhw wedi ymwneud â'r BBC? Ie, yn sicr, wel, hynny yw, maen nhw'n rhoi hunain mas na bron bob dydd o'r wythnos. Yr unig ddwrnod i ni'n dueddol o gael rhywun sydd ddim yn wleidydd, wrth gwrs, yw dydd Iau pan mae'r ymgynghorwyr gwyddonol neu meddygol neu rhywun o'r gwasanaeth iechyd na. Felly, yn sicr, maen nhw wedi bod na i dderbyn yn cwestiynau ni fel newyddiadurwyr. A mae hwnnw yn llesol, achos fi'n cofio cyfnodau hirfaith fel ti, Fan, fi'n siŵr lle bydde fe'n anodd iawn cael rhai gweinidogion yn enwedig i ateb cwestiynau. Wel, nawr chi'n cael gofyn cwestiynau'r prif weinidog 2 waith yr wythnos, mae'r gweinidog iechyd na, bydd rhywun arall bob dydd Mercher fel rheol. Felly fi yn teimlo bod na deimlad, mae'r gweinidogion eu hunain yma yn teimlo bod angen iddyn nhw siarad yn fwy gyda'r cyhoedd, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod siarad yn newyddiadurwyr yn ffordd o wneud hynny, a maen nhw'n barod i dderbyn cwestiynau. Ond fi'n credu, o gymharu, o ti'n gwneud y cymhariaeth yma gyda San Steffan, lle oedd na deimlad bod gweinidogion yn San Steffan yn fwy agored i gael i holi ag ati. Mae di newid fyna'n gyfan gwbl hefyd, wrth gwrs, yn enwedig yn sgil Brexit. Mae bobl fel Matt Hancock nawr, mae gweinidogion nawr nôl ar rhaglen Today, Radio 4 ag ati, ond gymrodd i pandemig i gael nhw nôl ar Today, wrth gwrs. Felly, mae'n sicr mae pob un wedi cael ei tynnu'n agosach yn hyn o beth, achos mae'n deimlad bod angen cyfathrebu gyda'r cyhoedd, mae dod ar raglenni teledu newyddion ag ati yn helpo wneud hynny. Ond byddwn ni'n gobeithio bod yr agwedd mae'n sicr ni wedi gweld o Llywodraeth Cymru yn parhau at y dyfodol gyda chynadleddau'r wasg. Achos wnaethon nhw farw mas o gweud, cyn bod Mark Drakeford yn dod yn brif weinidog, o'n nhw ymhellafion hanes datganoli, o'n nhw'n digwydd yn reit gyson gyda Llywodraeth Cymru, ond wedyn ddaethon nhw i ben, pan ddaeth Mark Drakeford yn brif weinidog, nath ryw fath o atgyfodi nhw bydden a weinidog o Llywodraeth Cymru yn trio cynnal cynadleddau'r wasg yn gyson. Ni nawr yn cael nhw yn ddyddiol. Diolch, byddwn ni mewn lle braf sy'r pandemig yn golygu bod yna'n parhau. Gret. Cwestiwn i bob un o'r chi mewn gwirionedd, a gewch chi drafod fel chi eisiau misg y gilydd. Mae coronavirus yn amlwg wedi bod yn beth ofnadwy, bydda neb yn dychmygu bod hyn wedi digwydd, ond nath Catrin sôn dipyn bach am hyn yn gynharach, sef os yna gyfleoedd yna o ran i newyddiaduraeth yng Nghymru sydd wedi falle gwanhau dros y blynyddoedd a cyfryngau newyddiadurol yng Nghymru, o ran denu rhagor o ddarllenwyr, gwylwyr a grandawyr, oherwydd bod Cymru yn gwneud yn wahanol, os yna falle rhagor o chwantam newyddion o Cymru, oherwydd fod Cymru'n cael ei weld fel endid ar wahân yn hyn i gyd. Wel, falle na i wneud mewn yn sydyn. Dwi'n meddwl mae'r cynadleddau dyddiol i'r wasg sy'n digwydd am hanner awr wedi 12 bob dydd ar
BBC 1 Cymru wrth gwrs. Mae rheini wedi bod yn lwyddiant anusgwyl iawn. Mae'n cael y CU bod nhw'n cael mwy o wylwyr na Bargain Hunt sy'n digwydd yn yr hanner awr o'i flanau, mae'n debyg. A mae hwnna'n newyddion da, dwi'n meddwl, drwy draw o ran democratiaeth, bod na sgwrs wleidyddol yn digwydd, bod mwy o bobl na bydden ni, fi'n credu, wedi disgwyl o gwbl yn troi lan i weld hwnnw. A hefyd, mae ffigurau, dwi'n meddwl bod hi'n gyfrinach, newyddion BBC Wales a newyddion S4C ar i fyny yn ystod y cyfnod hwn. Felly, gobeithio bod ni'n gwneud jobyn da, gobeithio bydd y gwylwyr yn aros gyda ni, achos mae'n llesol iawn o ran democratiaeth os oes yna ddealltwriaeth gwell o'r hyn sydd yn digwydd yng Nghymru yn bendant. Fi'n credu mae wedi bod yn hynod o bwysig i weld ar y diwedd bod pawb gyda'r un cyfle i ofyn cwestiynau i'r prif weinidog. Felly, os ych chi'n lleol iawn, chi'n gallu gofyn cwestiwn sy'n berthnasol. So, mae Wrexham.com yn un o'n aelodau ni, a maen nhw'n na bob dydd, yn gofyn cwestiwn, a problem weithiau bod ar y diwedd, achos falle mae lot o'r cwestiynau wedi cael ei gofyn, ond maen nhw wastad yn gofyn pethau sy'n berthnasol iawn, nid yn unig iddi hardal nhw, ond yn wir yn aml iawn i bobl ar draws Cymru hefyd. Maen nhw wedi bod yn dda iawn. Mae lot o gwestiynau da wedi dod mas o Wrexham.com a dweud y gwir. Mae'n hyfryd bod y llwyfan yna'n cael ei roi i newyddiadurwyr yn ogystal wrth gwrs a bod ni'n cael y cyfle i holi fydyddion. Odi, so mae'n braf cael gweld bod newyddion yn bwysig i bawb, tyle chi'n byw yng Nghymru, bod pawb yn cael yr un cyfle i ofyn cwestiynau. So mae hwnna wedi bod yn bwysig iawn. Mae wedi bod yn bwysig iawn i pobl i weld fel cynulleidfa i ddeall gwerth newyddion a bod yn bwysig bod rhywle gyda nhw i fynd i ffindio mas. Achos sy'n bots gyda nhw beth sy'n digwydd yn rhywle arall. Ni eisiau gwybod, o dwi'n gallu beth sy'n digwydd, os ydw i eisiau dal bws i dres, nag os Cardiff, o beth sy'n digwydd i bysiau gyda ni. So mam yn byw yn Llanelli, i ffrind i ddim yn gyrru. So siwd mae hi'n mynd i cyrraedd dre, beth sy'n mynd i fod ar agor yn dre, le sy'n saff i fynd, le mae pobl yn cwyno, le mae nhw ddim yn teimlo'n ddiogel yn dre, a pobl sy'n gofyn cwestiynau. Na beth sy'n bwysig i bobl nawr, achos dyn ni ddim yn gallu teithio. So y pryder yw falle bod y gwahaniaeth rhwng y de a'r gogledd yn mynd i falle, mae'n bwysig bod ni'n tynnu fe gyd at ei gilydd fel Cymru yn gyfan. Mae hwnna'n rili bwysig, achos nawr bod ni ddim yn gallu teithio o un man i'r lle, i ni'n mynd i fod yn fwy ddibynnol nag erioed ar beth sy'n digwydd ar drothwy drws. So fi'n credu o'r rhan y gynulleidfa'n deall gwerth newyddion a newyddion lleol, maen nhw'n gallu rhoi ffydd yno, maen nhw'n gallu trysto sy'n dda. Maen nhw wedi gweld pwysigrwydd yn hwnna, a ni'n gallu gweld fel oedd Sian yn gweud gynnau, bod pobl nawr yn tanysgrifio, a maen nhw'n gweud, mae hwn yn bwysig, fi eisiau hwn i gyrru ymlaen. Fi'n credu bod ar y dechrau oedd llai o ddealltwriaeth ynglyn, gyda mwy o bobl yn gryndo ar beth oedd Boris yn gweud i ddechrau, a ni wedi cael lot o waith wedi cael ei wneud dros y 3 mis diwetha, fel bod pobl yn gwybod y gwahaniaeth. So mae lot o bobl dal yn darllen papurau fel y Daily Mail neu'r Sun, a ni'n gwybod lot o bobl yn darllen nhw yng Nghymru sy'n torri ngalon ni, ond... Pluraliaeth yw rhywbeth fel ni'n dyfeddol. Maen nhw dal yn rhedeg, y llinell maen nhw'n rhedeg yw llinell Lloegr, a wedyn nes mae hwnna ddim yn ffito gyda gweddill Prydain, maen nhw dal ddim yn gwneud gwaith digon da i esbonio hwnna, felly mae gwaith gyda ni'n neud yna pan mae mor bwysig a mae'n codi calon i weld cymaint o bobl yn troi at newyddion sy'n cael ei creu yma yng Nghymru i bobl yng Nghymru, achos maen nhw'n cael y neges sy'n bwysig sy'n effeithio ron ni yng Nghymru. Fi'n credu bod hwnna'n holl bwysig, mae'n bwysig ech nag erioed. Ar y pwynt yna, Emma, o ti'n sôn am, ar y dechrau, oedd hi'n bentost, a fel newyddiadurwyr yng Nghymru, o'n i'n gwrando ar ambell i beth oedd yn dod o San Steffan gan wleidyddion at, newyddiadurwyr yn eog hefyd, o beidio gweud, mae hwn yn berthnasol i Loegr, nid i weddill y Deyrnas Unedig ag ati. A fi'n cofio yna gyfnod ar rhywun, iesgob, gallwn ni gael cwestiwn mewn yn un o presses Boris Johnson, a gall BBC Cymru fynd mewn a gofyn cwestiwn, ond o'n i'n gwybod yn anochel byddai'r Rhif Deg yn dweud na, achos byddai'r BBC yn cael mwy na'n siarad o gwestiynau ag ati. Ond o'n i'n meddwl, a nawr ni wedi gweld cwpl o bapurau Cymreig yn gofyn cwestiynau yn y cynadleddau i'r wasg na i Boris Johnson wedyn, sy'n dda o beth. Ond i'n meddwl, Sian, o ran golwg, o'ch chi wedi meddwl o falle byddai werth i chi trio cael mewn ar yr cynadleddau Llywodraeth Cymru, neu wna'n rhywbeth sydd yn yr arfaith gyda chi, rhoi newyddiadurwr lan i ofyn cwestiynau o Lambed neu beth bynnag? Wel, so be, oedd yn rhyfedd pen oedd Emma'n sôn rwan, yn fel un peth arall o ran democratiaeth ydy o ran deiryddiaeth Cymru, bod rhywun, dio ddim angen i ti fod yng Nghaerdydd neu yn Llundain dim mwy i ofyn cwestiwn, a dwi'n meddwl bod hwnna'n yn dda beth, mae'n newyddiadurwyr ni'n bennaf yn Caernarfon ac yn Canolbarth, rhai yng Nghaerdydd, ond yn bennaf ar draws Cymru, ac
mae'r cyfle yna wedyn, mae bron yn rhoi cyfle cyfartal wedyn i bawb allu gofyn y cwestiwn. Dwi'n bod hwnna'n really pwysig. A mae dwi'n really diddorol hefyd, pen sy'n rili fawr ysledu, bod pobl yn gallu clywed enwar yr cyhoeddiadau unigryw yna hefyd, o bod chi'n dod i ddall bod na newyddiadurwyr sydd yn gweithio i bapurau gwahanol o sefydliadau gwahanol, neu just y BBC. Dwi'n bod hynny hefyd wedi rhoi cyfle i bobl feddwl, a i sbio be maen nhw'n sgwennu, a i sbio be maen nhw'n sgwennu. Felly mae'n bod bron hysbyseb i gyhoeddiadau gwahanol. Felly na, yn sicr, dylse bod pawb, dwi'n meddwl, yn trio cael fewn ar y cwestiynau yna, ac yn Llundain hefyd, mae'n wych o beth bod yna bobl o Gymru yn holi'r cwestiynau. Ond dwi'n meddwl, does na ddim cyfnod wedi bod lle mae'r gwahaniaethau yna wedi bod yn fwy clir, bod pluraliaeth wedi bod yn fwy pwysig, ond dwi'n meddwl bod pobl wedi agor llygyd nhw, bod y cyhoedd a'r darllenwyr ni wedi agor y llygyd i'r gwahaniaethau gwleidyddol, ond hefyd i'r gwahaniaethau ran newyddiaduraeth. A mae'n gyfle i gwmni annibynnol fel Golwg sydd wedi sefydlu yng Nghymru ac sydd ond yn edrych ond yn cyrraedd cynulleidfa yng Nghymru yn bennaf Cymru sydd hefyd yn byw dramor, a trwy'n tanysgrifiadau digidol, da ni'n gwneud hynny'n well fydd rwan. Felly mae yna gyfleoedd, a mae di yn gorfodi ni chwilio am yr cyfleoedd yna yn yr heriad. Dylech chi ti cael cwestiwn mewn i Boris Johnson yn un o'r presses yma'n Llywodraeth Tom Steffan a gweud y gwir, byddai'n rhac enw hysbyseb am ddim i Golwg. Gyda'r neges i Garmon, dwi'n siŵr byddwch chi'n gweld. Dwi'n meddwl mai dyna ydy'r Ifan dweud, bys yna neb eisiau gweld cyfnod fel hyn eto, ond dwi'n meddwl i bob sector, mae'n chwilio am y cyfleoedd yn yr heriau wedi bod yn beth da rili, ac bod rhoi cyfle i ni wneud pethau mewn ffordd gwahanol o trio pethau newydd allan, a dweud, hei, os di ddim yn gweithio, da ni mewn cyfnod. A fi'n gwestiwn i ti, Sian, agos dwi'n gwybod bod ni'n bryn amser, felly mae yna un pwnc dwi eisiau cyffwrdd arno fo, sef y Gymraeg, a da ni wedi cael lot o rybuddion gan sefydliadau Cymraeg ynglyn â'r sgil effaith bydd coronavirus yn ei cael arnyn nhw. Yn amlwg, mae lot o bobl yn troi at Golwg am ddeunydd diwylliannol, newyddion am bethau Cymraeg sydd yn digwydd. Ydy'r math yna beth ydy gwanhau'r falle'r byd Cymraeg diwylliannol, falle mynd i gael sgil effaith ar y cyfryngau Cymraeg, ti'n meddwl? Wel, un peth sydd ddim yn y cylchgar ar hyn o bryd ydy'n calendar ni, achos yn amlwg does na ddim digwyddiadau yn digwydd, felly o hwnna'n rhywbeth yn rhaid newid yn y cylchgrawn. Ac yn amlwg gyda llai o digwyddiadau a lansiadau, mae hwn hefyd i ddigwydd mewn cyfnod eitha prysur i Golwg rhwng Steddfod Urdd a Steddfod Genedlaethol o ran gwerthiant a gwerthiant ysbysebion hefyd wastad newch yn ystod cyfnodau yna. Felly, ia, mae hwnna yn her arall. Mae hwnna, dwi'n meddwl, yn her fydd yn para am yn hirach. Mae ddigon o newyddion eraill i lenwi'r cylchgrawn yn amlwg, ond wneith yr elfen diwylliannol na falle gymryd yn hirach i ddod nôl ati. Ond mae pethau fel tafwyl digidol, enghraifft wedi rhoi cyfle i ni i cynnwys be mae gwyliau yn neud, be mae Steddfod Amgen yn neud hefyd wedi bod yn rhan o'r cylchgrawn hefyd. Felly, eto wrth i sectorau gwahanol ffilio am ffyrdd gwahanol o gyrraedd cynulleidfa, mae hwnna'n rhoi cynnwys i ni, ond yn sicr mae hynny wedi effeithio ar ein cynnwys ni hefyd, achos mae elfen o'r cylchgrawn amlwg yn diwylliannol ac yn sôn am lansiadau a'r celfyddydau falle. Felly, ie, mae'n sicr wedi cael effaith. A dwi'n meddwl, y broblem ydy cyrraedd, mae da ni hefyd efo'r cylchgronau gwahanol lingo newydd ar gyfer dysgwyr, wcw ar gyfer plant, sut da ni'n cyrraedd y cynulleidfa dysgwyr, sut da ni'n cyrraedd plant efo wcw lle falle di'r rhieni ddim yn siarad Cymraeg, felly mae yna lot o heriau gwahanol yn gwynebu ni ar hyn o bryd, dwi'n meddwl, o ran y Gymraeg, a sut rhaid bod ni ddim yn colli yr carfan yna'r cynulleidfa hefyd. Dwi'n gwybod bod da ni'n gofod dod ar sgwrs i ben rwan, ac os mae'r ambell un o'n i'n gofod rhedeg i ffwrdd i'r nôl i fyd newyddiaduraeth. Os unrhyw un yn gyflym iawn eisiau gwneud unrhyw bwynt cyn i ni ffarwelio?
Na, fi jyst yn credu bod e'n hynod o ddoniol bod Dominic Cummings wedi gwneud mwy i helpu'r Senedd na mae lot o bobl dros y blynydde wedi gwneud, achos unwaith ath y digwyddiad na, bod nhw wedi newid y rheolau yn Lloegr mwyn trial brwsio dan y carpet bod ei wedi gwneud rhywbeth yn anghywir, so wnaethon nhw newid y slogans, a unwaith ddigwyddodd hwnna, na pryd nath pawb dino lan a gwe, mae'n wahanol, mae rheolau gyda ni'n wahanol, a unwaith dechreuodd hwnna, so mae'n anodd dweud Ifan wedi ti a fi gweithio gyda'r Senedd a lot o bobl arall os yn byddai wedi siwr ni'n gallu cael yr ymwybyddiaeth un mas o beth i ni gyda pŵer drosto yng Nghymru. Fi'n meddwl bod e'n hynod o ddiddorol dros y misoedd diwethaf mae Dominic Cummings wedi gwneud mwy i helpu hwnna neu'n rhywun arall. Ond fi'n credu, yn symud ymlaen, fi'n credu bod hyder gyda pobl unwaith maen nhw'n cael newyddion trwy gyfrwng Gymraeg, fi'n e'n darllen neu'n gwrando na fe, neu'n edrych gwylio ar y teledu, maen nhw'n gwybod mae'r hyder na dan nhw, y ffydd bod y newyddion maen nhw'n cael yn dod o Gymru ac am Gymru. A fi'n credu bod hwnna'n hollol wahanol. Os ydych chi'n darllen rhywbeth trwy gyfrwng y Saesneg, i chi ddim wastad yn gwybod o pa ongl mae hwnna'n dod a odw e'n droi'r neges cyfan. Felly fi'n credu mae hwnna'n bwysig i symud ymlaen hefyd bod pobl yn deall. Unwaith chi'n cael newyddion trwy gyfrwng Gymraeg, mae hwnna yn newyddion sydd am Gymru sy'n berthnasol iawn. Wych, ar y nodyn cadarnhaol yna. Diolch yn fawr i bob un o'ch chi, Catrin, Sian a Emma. Diolch yn fawr i chi am sgwrs hynod diddorol a gobeithio bod chi sy'n gwylio wedi mwynhau hefyd. Felly, diolch yn fawr iawn i chi.